Taisa tangi di batu gadang ya oi, menunggu ayah dak kunjung pulang lalu bagalu jola biasa layak oi, iyalah malah si diri ambo usahlah ayah barang ya sayang ya oi, dek hanya ayah sampai gantuangan lalu bagalu jola biasa layak oi, sampai hati kami ayah tinggalkan. Oi ayah, apa mana salah ande katakanlah kebaken denai indah dan sangko bacando iko ayah kandung meracun hati indah dan sangko bacando iko ayah kandung meracun hati. Usahlah madeng barang ya sayang dek hanya ayah sampai gantuangan lalu bagalu jola biasa sampai hati kami ayah tinggalkan. Oi ayah, apa mana salah mande katakanlah
babake dena indah dek sangko bacandowiko ayah kandung meracun hati indah dek sangko bacandowiko ayah kandung meracun hati.